Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channel aku ya. Kali ini aku mau bikin resep untuk batuk kering. Jadi tuh kemarin malam ya, aku tuh tiba-tiba batuk gitu teman-teman. Jadi ini batuknya kering, sama sekali nggak ada dahaknya. Jadi batuk kering itu sakit banget ya di tenggorokan. Nah, kali ini aku mau berbagi resep, sekalian mau bikin resep buat aku sendiri ya. Jadi kalian wajib banget tontonin video ini sampai selesai, oke? Kalian cuma butuh 3 bahan aja loh, dan ini bahannya gampang banget dan mudah ditemukan. Oke, jadi yuk ikutin terus. Oke, jadi ini ya bahan-bahannya. Di sini ada jahe. Nanti kita nggak pakai semua ya jahenya. Kemudian ini ada garam Himalaya. Nah, ini garam Himalaya. Kemudian ada madu murni dari Sweet Honey. Jadi ini tuh madu murni mentah ya, asli dari peternakan, belum diolah sama sekali ya. Jadi madu Sweet Honey ini mampu meredakan reaksi yang tidak menyenangkan pada tenggorokan ya, karena memiliki sifat antimikroba yang ampuh banget melawan bakteri dan juga virus penyebab batuk. Nah, untuk garam Himalaya, kemudian madu murni, kalian bisa dapatkan di Shopee aku ya. Nama tokonya ini, Sweet Honey Official ID. Dan juga kalian bisa langsung chat ke nomor WhatsApp yang ini ya. Nah, sebenarnya kita juga ada jahe kering ya, jahe kering dalam bentuk kering. Untuk jahe keringnya itu sudah dirajang dan jahenya dipanaskan di bawah sinar matahari secara langsung ya. Seperti itu. Jadi kalian kalau nggak mau ribet, kalian langsung aja order di Shopee atau bisa langsung chat ke WhatsApp yang tadi ya. Oke, sebenarnya untuk bahan-bahannya cukup ini aja. Tapi kalau cuma ini aja rasanya nggak gimana ya. Kalau jahe kan pedas sama manis aja ya, ditambah madu. Dan ini aku mau ambil jeruk nipis yang kemarin aku keringkan ya. Karena jeruk nipis itu juga bagus banget buat mengobati batuk ya. Jadi ikutin aku ya. Aku mau ke depan ambil jeruk nipis yang kemarin aku keringin. Nah, ini teman-teman, ini jeruk nipis yang kemarin aku keringkan. Ini nggak kering-kering ya, karena ini lagi musim hujan ya. Jadi panasnya tuh nggak panas banget. Di sana ada bunga telang yang aku keringin ya. Ini aku mau ambil berapa ya? 2 aja deh, 2 iris aja udah cukup. Mau ambil dulu yang mana ya? Yang nggak terlalu kering sih. Yang kering aja deh. Nah, ini aku mau ambil yang ini. Sama ini, udah cukup ini aja deh kayaknya. Udah cukup ini aja deh kayaknya ya. Oke, lanjut kita eksekusi bahan-bahan yang tadi. Jadi ini ketambahan jeruk nipis ya, biar rasanya nggak ngebosenin, biar ada seger-segernya gitu. Oke, langsung aja kita ambil jahe yang tadi. Nah, jahenya kita cuci dulu ya teman-teman, kita cuci dulu. Ini jahenya nggak kita pakai semua ya, jadi langsung aja dipatahin di sini, biar bisa ngira-ngira seberapa nanti. Nah, segini aja udah pedas banget ini, udah cukup, nggak perlu banyak-banyak ya. Kita cuci sampai bersih. Ini nggak aku kupas ya, karena ini mau dibakar dulu. Jadi ini jahenya mau aku bakar dulu ya, bakar sebentar aja. Ya, ini kita tusuk dulu. Seperti ini ya, biar nggak jatuh nanti. Oke, langsung aja kita nyalain kompornya. Nah, ini jahenya siap dibakar. Aku mau nyalain kompornya dulu ya.
Ya, kompornya kecil aja, jangan gede-gedean, nanti terbakar semua ya, kecil aja. Nah, mulai kita bakar. Sebenarnya ini nggak perlu lama-lama ya, nggak perlu lama-lama. Ketika kita membakar jahenya nggak perlu lama-lama. Yang penting luarannya aja. Luarannya kita tunggu agak gosong dikit ya, tapi jangan terlalu gosong. Ntar juga nggak enak. Jadi jahe ini kalau cara pengolahannya benar, untuk obat batuk ya. Jadi kan tiap orang beda-beda ya teman-teman. Ada yang cocok, ada yang enggak gitu. Tapi insya Allah kalau aku sih cocok-cocok aja ya. Karena aku ini tipe orang yang nggak suka minum obat. Jadi semua bahan-bahan apa aja yang ada di dapur kiranya bisa untuk menyembuhkan penyakit, contohnya ya kayak batuk gini, ya udah apa aja langsung aku misal aku rebus gitu, jadi aku minum airnya gitu. Ini malah biasanya ya aku cocok, nggak perlu obat, langsung aja bikin jahe ini dibakar. Terus ini nanti digeprek, bisa digeprek, bisa di apa, dipotong-potong ya, atau dicincang gitu, terserah. Jadi ini nanti tuh direbus gitu. Ya kayaknya ini udah cukup ya, udah cukup. Nah, udah kan, udah cukup gosong ya. Oke, kita matikan kompornya. Kita matikan kompornya. Udah gosong ya. Ya kira-kira segini lah ya teman-teman. Kira-kira segini. Nah, oke langsung aja. Ini ditunggu dingin dulu ya. Ini karena kan abis dibakar panas. Ntar kalau kena tangan kan nggak lucu. Jadi kepanasan tangannya. Oke, biar dingin dulu. Sembari aku nyiapin air untuk merebus jahe ini. Oke, bentar aku mau siapin airnya dulu. Kita pakai air sekitar 250 ml, setara dengan 1 gelas air ya. Ya bentar aku mau ambil dulu airnya. Kita siapkan pancinya. Jatuh. Ya tunggu airnya dulu ya. Jadi bentar aku ambil air. Nah ini airnya. Ini ukurannya 250 ml ya. Kelihatan nggak sih? Nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan, nggak apa. Yang penting ini ditakar aja setara sama 1 gelas air lah ya. Oke, kita masukkan aja langsung. Oke, kita nyalakan kompornya. Jangan terlalu gede ya apinya. Jadi kita untuk proses perebusannya itu pelan-pelan aja ya, jadi nggak harus langsung apa ya, jadi biar kerasa jahenya juga pedesnya gitu. Jadi aku kecilin airnya, maksudnya kecilin apinya ya teman-teman. Kok kecilin airnya, masa air dikecilin sih ya. Nih jahenya yang tadi ini udah dingin deh ya, udah anget. Ini aku mau potong aja, aku potong-potong kecil nanti sambil menunggu airnya mendidih. Ini untuk jeruk nipisnya. Ini nanti kita masukin sekalian ya. Kita masukin sekalian di rebusan air jahe. Oke, karena ini airnya sudah sedikit berbuih ya, kita masukin aja langsung jahenya. Jadi kita masukin jahenya dulu ya. Untuk jeruk nipisnya agak nantian aja. Masukkan. Jangan lupa sembari diaduk-aduk ya. Duh, ini bau jahenya kerasa banget teman-teman.
batuk kering itu emang sakit banget di tenggorokan. Lebih baik tuh ya lebih baik jangan batuk sih, tapi kalau bisa jangan kering. Soalnya tuh sakit banget di tenggorokan. Lebih mendingan itu sakit berdaha, batuk berdaha teman-teman ya. Tuh nggak terlalu sakit sih. Kalau batuk kering itu sakit banget. Oke, udah sedikit berubah warna ya kayaknya jahenya. Kita bisa masukin si jeruk nipis yang tadi. Biar kerasa juga ya. Kita masukin. Ya, sekali lagi kalau kalian kesulitan mencari bahan ya, mungkin jarang ada yang jual jahe, mungkin ada tapi malas keluar atau emang mageran gitu ya. Kalian bisa order di Shopee Sweet Honey Official ID dan juga bisa chat langsung ke nomor WhatsApp yang ini ya. Oke, karena ini sudah cukup lama ya proses perebusannya, kita matiin aja kompornya. Ini juga udah mendidih. Kita matiin aja sekarang kompornya. Ya, kita tunggu sampai agak dingin. Ya, hangat lah ya, sampai uapnya keluar semua, nggak ada uapnya. Baru nanti kita ganti ke gelas. Oke, ini udah aku siapin gelasnya ya. Kita saring. Ini kita tunggu agak dingin dulu ya. Agak dingin baru kita masukkan madu murninya. Nah, karena udah dingin kita masukkan madunya. Jadi ini juga bagus ya buat anak-anak yang nggak suka minum obat. Kalian bisa bikinin resep ini ya. Ini untuk aturan minumnya, bisa diminum 2 kali dalam sehari ya. Bisa sesudah makan atau malam sebelum tidur. Jangan lupa ditambahkan garam Himalaya ya. Aduh, mana tadi garamnya? Ini karena tadi ada jeruk nipisnya ya. Jadi yang punya asam lambung tenang aja, ini aman juga. Karena apa? Guna dari garam Himalaya untuk menetralisir rasa asam pada jeruk nipisnya. Nah, sejumput aja ya, nggak perlu banyak-banyak, nanti keasinan juga nggak enak kan. Oke, ini udah siap diminum. Aku mau langsung minum aja ya, karena ini kebetulan aku juga batuk. Ini tuh rasanya di tenggorokan tuh enak banget. Jadi anget. Terus kan ini ada asinnya, jadi agak terasa enteng gitu di tenggorokan. Ya, tadi aku kasih madu murninya cuma 1 sendok karena aku nggak suka terlalu manis ya. Nggak suka terlalu manis, jadi aku kasih 1 sendok aja. Untuk madu murninya itu sebenarnya sesuai selera ya, jadi kalian mau pakai 3 sendok juga nggak apa-apa. Selamat mencoba ya, semoga bermanfaat. Terima kasih yang udah nontonin video aku. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya. Untuk resep-resep yang lain, kalian bisa tulis di komen ya. Jadi, aku akhiri dulu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.